Pennod 34. Mae un o forwyr Awstrali yn syllu i'n caban ni. Dwi'n gallu ei weld yn y drws, yn dywyll yn erbyn y golau o'r coridor. Andrew yw e. Dwi'n gallu nabod ei uniformau glistiau. Pan oedd e'n fy nghario i a Bibi i'r llong ryfel, a ninnau wedi ein bachu ar y cebl ac yn llithro drwy'r awyr, roedd yn gallu gweld pa mor ofnus oeddwn ni. Daliwch eich gafel yn fy nghlistiau i, medd. I ddechrau, roeddwn i'n meddwl ei fod e wedi defnyddio'r geiriau anghywir. Mae'n siarad yn iaith ni, ond ddim cystal â hynny. Wedyn, sefyddolais ei fod oedd ddifri. Pan oedd Dew yn rhoi clistiau i bawb, medd, fe yfynais am ddoleni. Ro'n i'n gwybod y bydden nhw'n ddefnyddio rhyw diwrnod. Daliwch eich gafal. Felly, dyna wnaethon ni. Does dim gwahaniaeth ganddo, os oedd yn brifo. Dyna sut rai yw pobl Awstralia, hael iawn. Mae Andrew yn swyddog hefyd, felly mae'n debyg ei fod wedi cael ei hyfforddi i wrthsefyll poen. Jamal, sybryda Andrew nawr. Wyt ti'n dal i gysgu? Nac ydw, sybrydaf. Mae Bibi yn cysgu, ond dwi ddim. Mae Andrew yn cropian i'r caban, gan ofalu peidio a baglu dros y pentyrau o ceblau a winches sydd ar y llawr. Mae'n pwyso dros wely plygu Bibi, ac yn rhoi i law dynner ar ei thalcen. Da iawn, meddef. Mae'r dwymin wedi mynd. Mae'n penlinio wrth fy ngwely i. Mae'n dal hambwrdd y 2 blat arno. Ro'n i'n meddwl falle fod eisiau bwyd arnoch chi, eich 2 o hyd, meddef, gan roi plat i mi. Fe fwytaoch chi y pryd gyntaf na mor gyflym, ro'n i'n meddwl eich bod chi'n mynd i lyncu'r gyllell ar fforc hefyd. Mae'n clicio ar torch a rhoi golau ar y plat. Bysedd pysgod, sglodion a ffys. Yr un peth ag o'r blaen. Mae Andrew yn dweud mai dyma'r fwyd traddodiadol Awstralia. Dwi'n dwlu arno. Diolch, sybrydaf. Mae wyneb Andrew yn newid. Yn sydyn mae'n edrych yn drist. Jamal, meddef yn dawel, dwi eisiau dweud ei bod hi'n ddrwg gen i. Dwi'n syllu arno. A'r brawn troi fy mryd gyntaf yn belen galed yn fy stymog. Pan mae ddrwg ganddo? Pan mae'n edrych mor drist? Ydy e wedi clywed newyddion drwg? Mam a dad? Meddaf yn wyllt. Oes rhywbeth wedi digwydd iddyn nhw? Mae Andrew yn edrych wedi drysu am eiliad. Wedyn mae'n rhoi law ar fy mraich. Na, meddef yn dawel. Paid y phoeni. Dwi'n siŵr ei bod nhw'n iawn. Rhaid bod eu cwch nhw wedi dilyn llwybr arall. Mae awyren gyda nhw'n chwilio amdanyn nhw, ac ar ôl i ni gollwng chi ar dir sych, fe fyddwn ni'n mynd i chwilio hefyd. Fe ddawn ni o hyd iddyn nhw. Mae Awstraliad yn arbennig o dda am wneud i ti deimlo'n dawel dy feddwl. Neu, meddaf, efallai bydden nhw'n disgwyl amdano ni pan fyddwn ni'n cyrraedd. Efallai, meddef. Dwi'n ei gredu. Dyna rhywbeth arall am Awstraliaid. Rwy ti'n gallu ymddiried ynddyn nhw. Pa mae'n ddrwg ar y ti felly, meddaf. Dwi newydd feddwl am rhywbeth brawychus arall. Rashida. Dwi eisiau ymddihiro, medd Andrew. Am yr amser gymerodd hi i'ch cael chi gyd oddi ar y cwch. Roeddech chi'n oer a heb gael bwyd, a roedd eich cwch chi'n gollwng. Fe ddylen ni fod wedi gwneud hynny'n syth, ond roedd... Dwi'n gallu gweld ei fod yn ymdrechu i ddod o hyd i'r cair cywir. Mae rhaid bod mynegu hunan mewn iaith arall yn dipyn o gamp. Roedd gwaith papur, medd Andrew. Popeth yn iawn, meddaf? Dwi'n deall am waith papur, athrawes yw fy mam. Mae Andrew yn gwenu, ond mae'n dal i edrych braidd yn trist. Sut mae dy glin di, meddef? Mae'n gwneud dolir, meddaf. Dwi ddim yn syni, meddef. Mae'n glamp o glais dy ti.
Pan o'n i'n blentyn ces I fy nharo gan tryc, a ches I ddim clais cymaint â hynna. Dwi wedi siarad ar meddyg, edrychodd ar diglin di. Mae'n dweud bod angen cael archwiliad Pennod yr X, ond does dim peiriant Pennod yr X ar y llong. Dwi ddim yn hollol siŵr beth yw Pennod yr X. Dill traddodiadol o wella cleisiau yn Australia, siŵr o fod. Dwi'n siŵr y bydd llwythi o beriannau Pennod yr X o gwmpas pan fyddwn ni'n cyrraedd tir sych. Popeth yn iawn, meddaf. Diolch beth bynnag. Fe ro fi lonydd I ti fwyta, medd Andrew. Dwi ddim eisiau iddo fynd. Andrew, meddaf, sut rwy ti'n siarad fy iaith I? Ysgol nos, medd. Mae'r llynges yn rhoi ragor o dal I ti os ti'n siarad ail iaith. Mae'n gwenu. Wyt ti eisiau gofyn unrhyw beth arall? Mae miliwn o bethau. Dwi eisiau gwybod a fydd Bibi a minnau'n gallu mynd i'r ysgol yn y nos pan fyddwn ni'n byw yn Australia. Dwi'n gobeithio hynny, oherwydd bydd hynny'n gadael y dyddiau'n rhydd I ni ymarfer pêl-droed. Dwi eisiau gwybod sut mae coginio bysydd pysgod, sglodion a ffis mwyn gallu paratoi pryd I mam a dad a Bibi. Dwi eisiau gwybod ble mae Andrew'n byw, mwyn byw'n agos ato, os yw'n bosib. Ond mae pethau hyd yn oed yn bwysicach na hynny i'w gofyn. Sut mae Rashida, meddaf? Mae hi'n iawn, medd Andrew. Roedd angen dŵr ar eich corff hi, felly mae'r meddyg wedi rhoi hi ar ddiferwr. Ond fydd hi ar ei traed hi cyn bo hir. Mae'n gwenu eto. Unrhyw beth arall? Mae rhywbeth arall. Mae arna I ofn gofyn, achos mae meddwl amdano yn gwneud I mi gofio'r storm a'r tonnau a'n taro ni, ac yn golchi rai pobl i'r môr, ond mae rhaid I mi ofyn beth bynnag. Ydych chi wedi dod o hyd i'r Bachgen ar bêl-droed eto? Omar yw enw fe. Ddim eto, medd Andrew. Mae'n edrych yn garedig arnaf. Mae pobl ym mhob ran o'r llong yma. Dwi'n siŵr y dawe i'r golwg, a dwi'n siŵr y bydd dy bêl di'n dod i'r golwg hefyd. Dwi ddim yn poeni am y bêl, meddaf. Mae Andrew yn nodio. Dwi'n gwybod, meddef. Mwynhad y bryd bwyd. Fe dawa I blant Bibi ar y llaw. Welai di wedyn. Andrew, meddaf. Pan fydd hi'n penblwydd arna ti a llywodraeth yn dod a chacen i'r tŷ, dwi'n gobeithio bydd hi'n un fawr. Diolch, medd Andrew. Mae golwg braidd yn ddryslyd arno wrth iddo adal. Dwi'n cofio nad ydw I wir yn siŵr am lywodraeth Australia a phenblwyddi. Ar ôl tipyn dwi'n codi ar fy eistedd ac yn dechrau bwyta. Ychydig yn ddiweddarach mae llais yn dod o'r tywyllwch ac wneud I mi neidio. Rwy ti'n gallu cael bol y tost wrth fwyta gormod o sglodion, medd y llais. Dwi'n sylweddoli bod rhywun yn fy ngwylio'r drws. Dwi'n clywed pêl yn bownsio ar y leino yn y coridor. Hei, medd Omar gan ddod i'r stafell. I fi mae'r cinio ar y llawr?